アプリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも価値風水4属性15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が、自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで、研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったら申し訳ありません。5月10日のダイジェストです。10日の午前中は諏訪教室で工事の立ち会い、午後も諏訪教室で工事の立ち会い、その間ずっと手続き類をしていました。夜は外食とルーティンです。タイムラインはノートに書きました。買い物もしましたね。ぜひご覧ください。15色の才能のスタンレット研鑽で行動した色にハートマークということで、非属性の赤色とオレンジ色が全くなくて、黄色の動画編集とブログはやりました。風属性の黄緑色の拡散が Twitter、Facebook、YouTube、ノート、ホームページ、アメバ、ブロガーでいたしました。青色の日記の英訳をしました。水属性が紫色がタロットカード、石井ゆかりさんのデイリー占いを見ました。ピンク色がフェイスマスクとオーラルケア、気象も身だしなみを整え、誰かを褒め感謝を捧げ、自分を愛して褒めました。薄橙色が洗濯整理、お風呂までできています。土属性の黄土色が買い物と外食、茶色が漫画、灰色が製品のアプリを入れるのと製品サポートの工事の立ち会いをしている間中ですね、製品サポートのアプリを入れるのと取扱説明書を読むの、それから製品を実際に動かしてみるのと製品の設定をしました。陰陽の陽の方ですが、白色の才能で、神様にお参りと、ご先祖様にお祈りとしました。今日は何色の才能を集中的に育てたかということですが、製品の取扱説明書を読んだり設定をして、土属性灰色の地道さの才能を育てました。日記や挑戦の英訳をして、風属性青色の知識の才能を育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はオシム、イラストはオキソ、文とナレーションは高梨いつきでお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない。人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今はの極まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから。神様と皆様に感謝します。I appreciate。ということで、また英語の方に行きたいと思います。Google 翻訳でやってありますが、文法の間違い、それから、発音の間違いあったら申し訳ありません。徐々に上手くなりたいと思っています。Introduction. I appreciate. I'm Itsuki Takanashi. Please call me Tama. Fairy Godmother Eyes Method. 15 colors of talent. Everyone has the talent of 15 colors of fire, earth, wind, and water. 4 elements. The 15 colors can be combined to create endless talent. My 60th birthday next year. This is a record of the action taken to blossom into a talent that will bring happiness to oneself and those around them. It will be updated every day until the talent blooms. I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself and become a mass of talent that can contribute to my surrounding and society. I will
continue to study and train, challenge and fail. So please take a look. No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is a digest of May 10th morning, witnessing the construction at the SUA classroom. Afternoon, observation and procedures for construction at the SUA classroom. Evening, eating out the routines. I wrote the timeline in the note. Please take a look. By training and studying to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. So fire element, red talent nothing, orange talent nothing too, yellow talent video editing and blog, wind elements, yellow-green talent action, spread, Twitter, Facebook, YouTube, note, homepage, amoeba, and blogger. So blue talent action, English translation of diary, water elements, purple talent action, tarot card reading, Yukari Ishii daily fortune telling, pink talent action, face mask, oral care, waking up getting gloomed, prize someone, love and prized myself, light orange action, laundry, organizing, buzzing. So as elements, yellow ochre talent action, shopping and eating out. So brown talent action, comics I read. So gray talent action, install the product app, install the product support app, and read the instruction manual. Actually operate the product setting. So in and you, white talent action, prayers to the gods, prayers to ancestors. What kind of talent did you intensively raise today? By reading the instruction manual of the product and setting it up, I nurtured the earth element, great talent. By translating diaries and challenges into English, I nurtured my knowledge of wind element, blue. So that's all for the report. Video channel registration and highlighting. Please follow and like the blog and SNS. Oshim for the music in the video. The illustration is Okiso. The text and the narration were sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's one of game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past. Don't fear the future. The future may be tomorrow, or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you, God and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。